Yes, mayong agagali mga kamaton. So, may onboard naman ganito sa akon nga gwapoon din subongo. Wow, kaliwanan ni si Sir pasulit-sulit sa akon sa kayo subscriber. So, are mga kamaton, natuluyan kami sa pag-vlog ni Sir. Sir, pwede pangilala. Sir, sino galing ngalan na, Sir? May aga sa tanan ako gali si Tata Pinuela, designer. Designer ako sang costume designer ako sa buong tribo Pagidait. At the same time, designer man ako sa mga national pageant. Yes, so si Sir, ano ka ni Sir? Sir Tata. Sir Tata, no? Sang, Lapas. hindi lang sa mga tribo, hindi lang sa mga festival ang pag-design mo, kung sino lang nag-call sa mo. Oo, ga-design man ako sa mga national. Like for example, ginobrahan ko na ang sikat nga si Alexi Brooks, ang iyang udto-udto nga costume. Sa una nagdaog man ako ng Best in National Costumes ang Miss World kay Ann Palmares, ang Lapas Batchoy. Okay. So, kapila na ni si Sir kaya magsakay sa akon mo. Subscriber ko gini Sir ka regular caller na namon mo. So, bago lang kami ni Sir naglalayo kay amo na sa vlog na lang kabla manong. So, sabong ikaw ang nag-design sang Tribo Pagidait para sa Dinagyang Festival to, Sir? Since last year ako man nag-design sa Subong, ako man gyapon ng designers, at sa Kaloy San Jose Champion. nag-champion kami last year, hopefully Subong kag nag-best in costume kami last year. Yes. No, ano sana nakuha, no? Oo. Costume, choreographer, lesson, discipline ako, ato, no? Discipline kag performance. Yes, so amo na nag-champion ng Pagidait. Mm. Amo na subong guro nga tuig siguro daw champion naman what, Sir? Gabay pa tuluyan kita sa mahal nga Ginoo. Okay. Sir Tata, no? Yes po. Designer sa yung Pagidait. Oo. So, on time man si Sir. Tag number mo, Sir, para nga tawagan na nila. Sige, ano lang guro, sa Facebook lang guro. Sir. Kilala man ko na nila sa Facebook, Tata Pinuela. Ay, yes, so si Sir Tata Pinuela galayo. Designer sang Iloilo mga kamaton. Mori gali nga gin kuan yo nga gin design champion. Shout out sa pa champion ni Sir. Oo. Shout out sa inyo mga kamaton. So, ikaw Sir, shout out Sir sa mga nakakuan mo. Ano ko lang mga pila artist ko, ginapanamyaw ko lang nga kaya tanimayo naman ko matapos ang Dinagyang Festival, maka ginhawa kita tanan. Basta hindi basta kang ginawa kay mapaliwan ta. Gabay pa mga makaliwan. Mapaliwan ta. Kag thank you gid nong sa pag feature mo sa akon sa imong vlog. Gabay pa suportahan naton si Kamaton sang iyang journey as a vlogger diri sa Iloilo. Yes, so Kag solid supporter ako sang Light of Glory. Even kagawon gina-cater gid ko na nila makadto sa airport. Thank you gid sa Light of Glory for the accommodating me all the time. yes, so amo na Sir. Pasulit-sulit kami ni Sir pero may sugat isa kay Sir, may sugat, may dulong. Yes, so amo na. Kuan gid namon ning day hard namon ning mga cooler kamaton diri sa Iloilo. So basta ka mo man tawagan sa amon siya. Yes, so shout out gali sa mga mga tribo Pagidait. Actually bata ako sa una warriors ng Pagidait, Sir. Okay. Nakapaliwan naman sila. Sang time sing bata ko. Small world. Gabi no. Pero subong ko nagpersa dancer. Asa din saya, sir? Kilala mo ba si Jubel? Jubel. Itzona? Okay, oo. Kilala mo siguro? Oo. Siyempre, man artist man si Lilo. Oo. Yes, so amo ni sa. Subong sa ko sila subong sa ilang ginobraman subong sa Watsin din kaya nga kay last year si Jubel na kwanto tudlo sa Yambal ta guro nun. Pwede mo na kaso. Imo man niya. Wala kaso, sir. Basi madali tadi. Ala. So actually nagtudlo sa ang bata ko kasi sa Dinagyang mga kamaton nag-champion pero daw hindi ko ano paglawag kaya daw ako gini kamaton basi makuha na ang aton yung channel ni. Sorry Okay lang. Basta kilala nyo naman si Jubel ang nagtudlo sa inyo mga kamaton Yes, so are
Pa City Hall kami ni Sir. Mano to ni Sir sa City Hall. May appointment lang. I see. Yes, so are medyo tapit-tapit na kami gali ni Sir sa City Hall. Di sobra sako ka mo Sir no? Bakit kasama? Di kung magpaktis na sa kwan sa plaza sa mag-aga da. Ara ka man da Sir? Kung kilanlan lang gid makadto, pero kung wala dito lang kami sa eskwelahan, obra sa costume. I see. Abali ko kay design sing uniform Sir? Ang ilagid nga mga costume magparade na bala. Oo. Overall designer. Ay si nibugo na namin to last year ang imo nga gin design nga uniform no. Ang nagamo na gin vlog ko to sa Gin vlog ko to sa kuan makita mo na. Gin vlog ko to sila tribo pagidayet po kana minami pa to ang kuha na kon sa tribo pagidayet to. Yes, so sana ma-champion ta kay mapaliwan ta. Bata ko nakapaliwan na sir mo. Pag-champion nila sa time nila. So, amo na yung mga kamaton, bisita ka mo din sa Iloilo, kay sulit, ginadiyang inyong pagkadto din sa Iloilo. Kaya invite mo, sir. Sa tanan ng mga gusto magkadto sa Iloilo City ka ma-experience ang Dinagyang Festival, welcome gid kamo. Yes. Kay one of the best festival in the Philippines kag masadya, may merrymaking and everything. 1 week gid na. Yes. Hasta gid sa last day. May food festival, may mga live band, tanan-tanan all over the city. Yes, so amo na yung mga kamaton. Pahubog na tamaton. Pahubog naman, kayo pahubog naman. Actually, masadya di kamaton ang dinagyang namon dali sa Iloilo. Kag sa tanan gali, peaceful ka tama nga mong dinagyang mga kamaton. Taman nga mga friendly, mga Ilonggo diya. Ayaw na mo diya gamo. Yes, so enjoy tayo sa dinagyang mga kamaton ha. Ari, manawag na kami si Sir sa Iloilo City Hall naman mga kamaton. Yes, sa tawag Sir. Thank you gid sa tanan. Thank you sir sa pag-feature mo. Okay. Sa liwat makasakay naman ko. Okay. Na okay na Sir, thank you gid sa tanan Sir. Bye. Okay. Salamat Sir, thank you again. Yes, so amo na bago lang gali si Sir Panaog sa kon mga kamaton na. Sir Tatak, designer gali sing bagi diet mga kamaton na. Kasi na naman lang nagkakatawag siya designer si Sir gali na on call lang gali si Sir kon may ana dapat yung paubra siya gali. So thank you Sir sa tanan mo gali nga mga gen design puro gali nag champion no. Yes, so amo na. Thank you Sir sa pagpa-vlog niyo Sir. Pila na ni Maton gali ko ano, pila ko na ni gali si Sir na pick up no. May 10 oras ng gabi, adlaw subong aga. 11:30 sa nag-onboard sa ako gali mga kamaton na. Thank you Sir sa pagpa-vlog eh. Gusto gali ni Sir nga pa-vlog ko. Yes, tawag sa mo Sir. Thank you kag mayong ugto na gali Sir. Thank you sa aton nga kuan na. Gamay nga istorya nga parte sa imo. Salamat Sir, kag thank you mayong ugto sa tanan mga kamaton. Ari gali ko di sa tubang gali mga kamaton sing kuan na. Freedom Grandstand namon nga first judging area gali mga kamaton. Adi sa bang pagkita ko kamaton bayaw. Thank you Sir, salamat kag mayong ugto. Thank you.